susurat ko taking kaapasan Geno di magnet tarik na agdayal ka katumawag ka Malang lagi ko Dakastitan adayunay nagpaitantan jaga mo kasanukan no sumitngit malagip na ngatan pupukod mo tay siksikan malang lagi ko umurayin patawan mo biyakon tapnon may katang dayta ilimon bayan ngayat kaskuti I love you sikalang malang lagi ko Sikalang
softly. I'll state my case of which I'm certain. I believe a life that's full. I travel each and every highway and more than this. I didn't mind regrets. I'm ahead of you, but then again, to feel to mention, I did what I had to do, and saw it through without exception. I claimed each charted course, each careful step along the byway, and much more than this, I didn't come away. Yes, there were times I showed you when I gave up all that I could do. By growing up when there was love, I ate up and spit it out. I paced it up and I stood up and did it my way. I laughed and cried. I had my fill, my share of losing. Now I still subside. I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way. Oh, I didn't for lies again. What is it want? If not stay, yes, no. To say the things it's what it is, then I lose what it is. But I chose, I took the blows and did it And siapa tadi question of my way? The Arizona sky burning in your eyes. You look at me, and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words,
time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, and poets trying to write. We don't know how to rhyme, but then we try. And all I really know, you're where I wanna go, and the part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Sometimes the time just slips away, and you're left with yesterday, left with the memories. I'll always think of you and smile and be happy for the time I had you with me. Though we go separate ways, I won't forget, so don't forget the memories we made. Please remember, I was there for you and you were there for me. Please remember time together, time was yours and mine, and we were out dead free. Please remember. Pagkain ni Tata Eddie, natipon-tipon tayo sa natin nga pagtangan at mooin tayo padayawan. Itang biyag ni si Diyos Kenkuana. Kasi pamalubos tayo sa natin nga balay ano sa Dino nga isunat at nagbiyag ken na muli tinaunday nga panawen. Dawaten tayo nga ro diti Diyos naman nakabalin amin nga isuna kuma iti nang nangruna makaited iti natal na iti datoy nga kapsat tayo kas pamalubos iti datoy nga aramid tayo. Ti parabor niya po tayo sa Kristo mabayan iti ayat ragsak ti Diyos ken ti panangidalag ti Espiritu Santo iso kumati maadta ken kuana. Aklunen mo ako dahil abikon mo ken anak mo nga nikapsat mi nga Losyo bumagat ita pa kay kariyan ti amin nga anak mo
Talusan, kinasantuan o bog, kaganayon na biyag, yan kawusam, itinailangitan na pag-anay. Kumatangan na kakuma o ako, itirupan rupa, kat maragpat na pumati, kinatal na kadinana, kagnanayon nga biyag. O Diyos, anam nama, dagiti si papakmati, kat inana, dagiti timusayen, awatem, dagiti unoy mi ay maipaay, tidato akapsat, itiin na panaginana dita na ilangita na pagtengan babaan ka na kumi nga Heso Kristo nga anak ti Diyos anang patalgat ti biyag nga nanayon italagmin ken ka wapo Diyos dito nga kapsat itatalosyo sa apay kuma sa babayan ti Espiritu Santo iso kuma ti mang bayabay ken amen Diyos tumoy ken katatay. Ginagawa ko kung lang ko na.
apo ket napuma kada kayo. Warisak ti bangkay ni Lucio iti tanong a bendita. Iti palagip kumaday ito dahil kinuna ni San Pablo. Nakairaman tayo iti papatay na, nairaman tayo met iti panakaitanem na. Ket pakayday dayawan ti Diyos Ama ti panagungar ni Kristo kada kinatay. At kumamet iti gloria. O Diyos, di kaasi, si katinginanama dagiti managpasol, ken ragsak dagiti sa santos. Idawdawatan mi ni Lucio, na itangal daw aramiden mi dagiti panong, ti panagayat mi, ti kabsat mi a Kristiyano a may punpun. Pakiranuden kadi ti ragsak dagiti sa santos mo. Pagunganan ko kat ti bakina tapno maigloria, et agragsak to nagnanayon itasaklang mo. Gapuken ang pumi a Heso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan ingana. Tinitnepi na ti Diyos, akas iti balito, iti pagtunawan, ket napalekmekan na, amay karida kenkwana. Inawat na ida, akas ti panangawat, dagiti dato na puuran, dagiti agdaydayaw kenkwana, isango ti altar. Intun umay ti Diyos, amang tentigong muna kadagati nalintek, umilaya kanto, akas iti nasindyan agarami, amang uram kadagiti managkagdapes. Iturayan kanto, dagiti pagilyan, kentat tao, ket tinto apo, iari dangag nanayon. Isu dangag kali iti Diyos, maawatan danto, ikinapudno, dagiti dalan na. Isu dangag nagtalinay na napudno, agtayang danto kenkwana, iti sidong ti ayat na, agsipod na nasayaat, ken manang naasi dagiti pinigilan. Ti sao ti apo. Kinuna ni Jesus kadigiti adalan na. Intun umay ti anak ti tao kas ari ako yung ganigiti amin nga angeles, agtugaw to iti nadayag at trono na. Matipon-tipon to amin na nasyon iti sangwanan na. Paglalasinan na to ida iti doa grupo, akas iti panagmalalasin, tigay aywan kadigiti karnero ken kalbi. Ikabil na to digiti karnero iti makanawan na, ken digiti kalding iti makanigit na. Kalpasan na, kung nato di ari kaligini ng tao, iti makanawan na. Umay kayo, ta kayo binendisyonan ni Ama. Awatay niyo ti pagarian, anay sagana kada kayo, manipod pa nakaparswa ti lubong. Tanabisinanang ket pinakandak, nawawa ket pinainumdak. Imaya akas ganggan na ket pinadagusdak. Idilamo-lamo binadwanda. Nagsakita ket inaywanan da. Naibalo da ket binisita da. Isang bato ken kuana digiti nalinte. Kaano apo ti panakakita mi ken ka a mabisin ket kinakanda ka. Wenno mawaw ket pinainom da ka. Kaano ti panakita mi ken ka aganggan na ket pinadagos da ka. Wenno lamo-lamo ket pinatuan da ka. Kaano ti panakita mi ken ka a masakit wenno balod ket binisita da ka. Kunanto ti ari, ibagak kada kayo. No'y narami nyo da ito, iti kanunumuan kadigiti kakabsat ko, inarami nyo met kanya. Kunanto kadigiti adda iti makaligid na, umadayo kayo kanya, da kayong indunod ti Diyos. Ing kayo iti agnanayon nga apoy, anay sagana iti diablo, ket kadigiti angeles na. Tanabisinana, yung didak pinakan. Nawawa ng didak pinainom. May isa idi aganggan na ng didak pinadagos. Lamo-lamo ng didak pinatuan. Nagsakit ka na ipalodak ng didak sinarungkaran. Isumbat danto. Kaano apo ti panakakita mi ken ka ang mabisin wenno mawaw. Aganggan na wenno lamo-lamo.
ang masakit when mabalog ket di ka tinulungan. Isong batso ti ari. Ibagaka na kayo. Nutiyo tinulungan, ti maysa ka dagitoy kanunongmuan, di dakmet tinulungan. Ngarod, dagito ito, ti mapani ti agnanayon na panakadusa, niyang mapanto dagiti talinteg, iti agnanayon abyan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Tagalog po kayo o Ilocano? Ilocano. Ang nagkapuan ng Apulakay, nagkapuan na, tagaplan na talaga. Kung ano Tagalog, hindi kita tao at tanitoy. Tagalog ang tuma. Karausan, dandani aming nahili at nakampusan tuna. Dito'y laan Burgos, may isa, dua, talo, upat amin di kampusan ko di Burgos. Dua di ili, may isa dito'y bayog, may isa di agaga. Hintun na kalabas ka dito'y payas at dapat di tapila. Sa bali pa di kampusan to di pasuki. Dandari amin nga ini at kampusan to na. Pagkita dito ospital na pakatabingan ti salon at ti tao at na morgena. Apay. Dahil ito iti makipagbaga kada tayo na anytime at namatay kada tayo. Wano anytime matay tayo amin. Di tayo mo baka after 10 years 5 kada tayo dito'y tinadyayan unod kita ka. Di tayo mo 5 atawon kalpasan tata, kalpasan kita nagtatalo kada tayo dito'y asumarono kini tatalo siya. Who knows? Peboyaw. Antayin mo, nakayang taon di 50 tata, sigurado ko ngayon na kayo na ako Diyos di another 50 years. Na kayo na 60 years old tata, how sure are you that the Lord will give you another 10 years? Of course, we are not sure, but we are sure that we will die. Because ipatay is as real as life. You will die because you are alive. Isod ka po na muna ang-birthday ka, ang kalaunay nga, gin'inom ka na kata, laglagi pa, nung nagdayon kitawan mo, kinapod na, +1 equals -1. -1, hoy, birthday pa nun, apo, kung kunang kita, uy, ang kiskisay ba si altaw mo, dito yung rabaw titaga. Paglasinan na kita buok mo, ang kiskisay, pinangisip, umag-ado na ditipuraw. Takudil mo, unak hindi. Kalpasan ti malumatawan, kasla na doong amangga. Kag-uri agan ano ka, uri ka sa lukado, ti kwarta mapagkatan mo ka na di isap-sapong na ilot-ilot, tamo ti kasla, at parang kasla ubing ka kailangan, saan mo nga malipasan, di kinamot no, malumaklakay, kag bumaklakad ka, narod, at kiskisay, ki aldaw mo dito irabaw pinaga, and one day, si kantuan tinagdoy lugar ni Tata Lucio. Take it or leave it. Then what? Nagita ibang bangko, makwartang tata, 50 years from now, awandan tumantan, akasking ka. Di balayo, ngay karkarigatan na bangunan. 50 years from now, sa Balintun, di agigyan. Ayan mo, di tapanton ang ampo, nalipatan dakan, tagagakan
hugutan. Nagitay kwarta, ito nagbukbuksot ka, di na kanto matulungan. Ipaon mo man kay kwarta, mga mapan, mga silpo, ti antos mo, mabaling, di na kanto pa'y mabagkat na kita nga mga pisuking ka, di abot mo, di Kampo Santo. Awan ti bangko, di ulag ti daga. Awan ti kooperatiba, di ulag ti daga. Awan ti Jollibee, di ulag ti daga. Punto, apay nga rutatan, nga nakatangtangsit ka, kit makiapa ka, kapu ka, dagiti nga bambanag, kin kapu ka, dagiti nga bambanag, dati mong tumot, may tugot, kin awag serbita, tamarunot ng tuakaskin ka, apay nga dagito, iti pangpangrunang, kit pasaray, malipatam ni Apo Diyos. Who are you? Matay tayo amin. Uray agan ano tayo, di magpagaron, uray nga tagtambli-tambling ka, manipod pagudpod, aging ganat tagutin, matay kang tunagtang. Uray agan ano tayo, namiday yung tirialidad tibyan. Nang tirialidad tibyan, saan naman ito ibaga nga awan serbi tibyan? No digit titinapod nung at natipatay, the reality that death exists should give you the impetus and the energy, the inspiration to live a life that is meaningful. Hanggang na di realidad ti patay ti mangupay king karo di kiti ay limited lang ang tikaddak ti tirabaw kinaga narut ipapatit dagbyag kit sigawagdot na makapagbiyaga na daan kay papanan. Paano mabuhay ng may kapuluhan? Kasano biyag anak muan kay papanan? I tell you, you cannot find the meaning of life by praying to God, Lord, nayunam tibiyag ko. Kasi inaakala ng marami na ang kabuluhan ng buhay ay nakasalalay sa kahaba ng buhay, ng taon. Laglagi po niyo, saan nyo ang mabirukan ti kay papanan tibiyag iti kaatinta tibiyag nyo. Ti kay papanan tibiyag ket masarakan nyo iti panangsumbat nyo iti saludsod kasano ang kami na bibiyag. It's not how long you live, but how do you live. For example, the Lord will give you 80 years. Namawan 78 years, no saan na may unod na itatawan, ipagayatan ti Diyos. 80 years old ka ni matay ka, for example, but for 70 years, at nakamalalam. Yang harus diserbi di 70 years. Kaya isang kamangmangan, ang gugulin mo at ubusin mo ang lakas mo sa mga bagay-bagay na lilipas din katulad mo. No'y pagkaroon mo kat pagbalinin, dagiti banbanag, diti rabaw ti daga, dahil bank account mo, dahil kwartam, dagiti kabagyang, na siguridad mo itibiyag, nayawawang ka na sa buye, laglagi ba, kasking ka, nagituwid at lapas naman, mapukaw na marunod na at napagpatinggaan na. And since we will all die, ti bagbaga ni Apo Diyos, masapul tayo ni Apo Diyos, iti agda maabiyag, ken iti masakbayan abiyag. So we are here, saan nakapumay mo aramidin ti kayat mo, nano napanunong mo nagbabae akman, kita babae at, ipapas mo ang lalaki akman, ipapas mo ang biyag, haan? Saan tayo ginayanak na maraming din tayo tigay-gayat tayo? Uno saan ka nga nayanak dito ako tinaknakam mo? Nakam ti Diyos, nagtatay dito gaputak na panggap ti Diyos, naramidan tayo dito rabaw ti daga. Apay asikat,
Anagan man tabagbagin, nasayaan ka nga tao. Tumakder ka di sa muanan si Sarming. Damagam, ay wal, apay nga taas siya, pinagbaling a tao. Hana nga pinagbaling niya Apo Diyos na tumatayab. Puno banyas, puno may sa kadagiti ulag, puno may sa kadagiti kutunon no anay. Namapay nga siya pinagbaling na a tao. Yati ko na ti biology, manumilyon a similya ti i-release di tatag mo, i-matris di nanang mo. Nung sika, iti-milyon na similya, sika, tinagbalin a tao. Sika, tinainaw anay sigog. Is that, nirata, paspasara? Haan, nakam ti Diyos. Pinili na ka ni Apo Diyos. Inayaban na ka ni Apo Diyos. Mayanak ka, daputat na panggap ni Apo Diyos na aramidan. Sigod di pagayaran ni Diyos. That is, life is all about. Amen. Isarano tayo di panagtato. Bigat pa kay salakanan mi ada kami di amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama manakabalin ket nagnanayon a Dios tababaen ti panangiket den mo may pasmay kami ket ditoy daga ti babaen ti panagtungpal mi itiin tuyang mo mapakawan dagiti paspasol mi kasta pay agapu iti makaisalakan nga ipapatay ti anak mo babaen ti pananginakem mo pagungaren na kanto tapno pakarenugan na kami iti nagloryaan a panagungan ni Kristo anansada makitanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ipunan nagmiti himno ti panakaidaydayaw mo ket kunami adi agsanday tinapay nagyaman ken ka pinispisi na saninted kadagiti disipulos na ket kinunahan alaen yu ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu amay yawat to amay paay kadadayo. Kastamen akalpasan na iti panangnapiita nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sanented kadagiti disipulos na ket kinunahan alaen yu ket uminom kay amin iti daytoy dadaytoy ti kalis ti dara dara ti baro ken nagnanayon atulag isu may buyat to may paay kada kayo ken kadagiti amin at tao tapno mapakawan dagiti paspaso aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanya.
ni a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo. Kapiati batik kada kayo, kapiangat kapukan niya titet ko kada kayo. San ka dagiti basbasol mi timingmiham, no diket ti pamati ti iglesia. Ket kasmayan nurot iti pagayatan, ipaimukad asya si ken kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon na awan inggana. Ikapyatiaw po kan kanayon kuma nagda dada kayo. Ipayo ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Cordero de Diyos, ang ikwat na rin ipaspaso dito. Si Cordero di Diyos, amang ikat kadagiti basbasol tilubong, nagasad tayo anayaban, asumamo iti padayana. Karino may kayo, iti may sanayo sa apay pagdudin. Tuwa po Jesus, umamay ka. Ito'y puso kang naeta. Ikutang do'y biyak tuken na arwan. Takto jakto maising ang entran. Iturong nagkaluwa mo, narakaye maladay ko'y Kaptuwag serbiya kasi pupulo, ang nanat tungpal ko'y ako. Atiyayan mo, isuwapo tibiyago, kentiyasin, isuwapo tikirengo, kentibirit mo, isuwapo tibanus mo, nagturong inapuno. Atiyayan mo, isuwapo tibiyago, kentiyasin, isuwapo tikirengo, kendibirin mo, isuwapo tibanus ko, nagturong inapuno. Di kababaen day kaya sakripisyo, matalusan, ken malukatan kadagiti pasbasol na, ket adlak amen iti agnanayon aragsa, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. So isarong iti panangkot pun tayo, dati kabsat tayo. Kabsat, itinalagda pamagi tayo ken ni Kristo, intay tulog asya raem dahil bangkay ni Lucio akabsat tayo gatin tayo ikararagan agraman amin anak kurkurangan na si kakamakalit tayo amin nga kararag iti Diyos iso bubuayan tiyak nanayon abiyag ken impang pagungaren ng tukumaday di marum sa bangkay ket pakiranuden na kadagiti nagasat asa santo naa si kumati Diyos iti panangupong na kenkwana ket pakawanen na kumadag iti amin abaspason na kuyugen kumani Kristo na imbaga pastor ket ipan na si tatalgen iti naikari ay napagyanan tapnoaddan si tatal na iti arpat ti Diyos makipagragrag sa kumagnanayon kadag iti sa santo iti arpat ken aklulo ti agnanayon na ari. Amen. Sapay kumata ni Lucio, ken dagiti amin anatayen, aginanada kuma iti sidong ti kapya. Iti ruangan ti impyerno, ispalen kadi ni Lucio, ken dagiti amin anatayen. Amen.
Ti Apo ket kakuma kada kayo. Ket bendisyonan na kay kuma ti manakabali na Dios. Ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naitatonen ti nasanto na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. All these pieces broken and scattered. Mercy gathered, mended and empty-handed, but not forsaken. I've been set free. I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. His blood upon me, see. Oh, I can see love. Raising up the broken to You take our failure, you take our weakness, you set your treasure in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. His blood, but now I see. Oh, I can see now. Oh, I can see the love in your eyes. Laying yourself down, raising up the Umunahan tayo. broken. In behalf of Garante and Bumagat family, at yaman kami kada ditoy, kada kayo itinagkadadwa at pinanandingan yung kanyang since day one na nakamansayag dilon ni Alusyo Bumagat. Nagititimon financial, Ibali family, Liberal family, Ansheta family, Market family, Madrid family, kasama nagtitimulong na nagpagluto kay pinagsistimano, Villa family, Garalde family, Chua family, Gapusana family, yung nagigita kadwa niya nagitipinuy na. Thank you kada ko'y amin. Ang himan na inaganan ng ambuyon sino kayo. Our hearts are very heavy and sorrowful because we had moved on from the death of our two relatives last December and February, which is Tatang Josie and Manny. Today, we have another one say goodbye to one of our loved ones, Lolo Bumagat. Nilolosyo dapat inaging pamilya na since sa wamit po na pamilya.
Isunod nagkakdir halulong ni, dahil imet na buutan na ikabsat na halulong ni. Lolo Lusyo is our alarm clock in our house. Uri bigat, may salagay ng ugaw na malikiti ka rubanan. May banji, isupunan ng mansiday. May banji, kaya alam di bagas yung balay. May banji ka ng bagas, may ka ng kaso. Dagiti na karapa. Dagiti malagit kung may isaw-sawang ng tunggal may balay. Hanyang naisunod yung naimod mga tansunod. Siya kinay sa apo nga ng matalakan niya na in months. Kasi hindi natin 24/7 nga mangkikita at mangkikita niya na in the midst of his pain. Nakita ko sa nung nalinabanan si Isak sa gitna. Kaya naglaing ka na kumig sa bata na kaya kay bagyo. Ininap ko maling makatakbet. So nakadamaligatang sitwasyon na habang papakalasyon na ibarbang. And I answered to him na, Lord, pagpag-isa ka kayo na oray na umayta ka, isitahin ang pupo. And unfortunately, awan na ko may kanya. Sorry, Lolo. Kamawatan kong maisulat na iran lang ang damit ko problema na. Nagiti pamilya aming nalapit sa sakit na na imaysa. Sa lahat po, ay may galing sa isa't isa. Please forgive each other. Hinawlawan ko magkinabya kay amin. Anyuray na adaman sa balang nagpakadang bago ay kilig na piya. Tamo tayo na nagutunin ni Lusyo. Yung amo na mapaspasamang di pamilya tayo. So please, hantay na ulit yan. Pagkikinagyan to our Don Lusyo. Sorry, doon nga itinawag ka niya. Thank you for everything. Thank you na sigat nagtakder na lolo. Thank you naging burburin pa niya. Thank you di amin. Ginalakan lo. Kamu pa din na yan ulit ako sa bitmon. Though you may be physically gone, your spirit will forever guide His word. Thank you for being such a remarkable Lord. We will forever cherish all the good memories. I love and miss you, Lolo Lusyo Bumagat. Until we meet again, Don Lusyo. Thank you. Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but He brought me in. Oh, His love for me. Oh, His love for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Free at last, He has ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child
I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Mauray tayo mga ikararat, so nga anak ko mga kabasol, iso nga aramidan tayo tayo nga ro dito ti panangi. Dahil tayo nga ro ti gundaway, palubusan tinagan ti Ama, Anak, yan Espiritu Santo, Apo, at tuy kami amin, Apo Diyos nga si Papakumbaba, manipod kadagtisa sa Apo Diyos, kunana iti John 3:16, takas talauna, iti panagayat ti Diyos, iti dahito nga lubong, nga isu amin nga mamatikan kuana, maadanton-dandanto, iti biyag nga nanayon. Apo at tuyan nga ro, ti bangkay, tayaten mi Ama, maidatagken ka, maidaton ken Lucio, bumagat Apo, kadagiti sangwanam, ket maitalek, kadagita imatang mo, dagiti sang kapamilyaan na, maiyawat damit Apo Dios, kadagiti imam, nga mangliwliwa kadakwada, manipod ita, ken ti awanting ka na Apo, ket dagiti amin nga pamilya Apo Dios, agtalina edda Apo, nga mangpalubos Apo, nga ti Ama Apo, agdulin, aginana, ket tunggal may sa kada kami, at mi amin dagitoy. Amen. Amen. Ganto ni Pascual sa Pakunang Santo, ikaw itan na kiwa. Now that you've gone, you've done everything. You've been taken away. Oh, I guess you found your ways. We're all gathered here in this memory of you. This is one of those things we said but honored to do. You were always there for everybody. You brought your bright rays of light to those cloudy days.
everybody. Oh, how we wish that you could stay. I will fight for you. I always do until my heart is black and blue. And I will stay. I always until my heart is black and blue. I always needed time on my own. I never thought I'd need you there when I cry. And the days feel like years when I'm alone. And the bed where you lie is made up on your side. When you